Cardon non nili da video long ke wang thunang ko ka thege la hello nili tum mathakrang lo esonalam pini ningje yedet ratum han than thedet ba pacheri long ledet nitum mathakrang nitum Penap procession doji ha saroda field pendak DC office an APHLC itu ilitum kache song aputhak si aku itum che song tu po che song la itum kheti ke claim po masi saikati ki apor che pe dam se la non saikati ke tang hoi hoi lo la si non itum kache song procession akam aku ke cheng thu akam rally procession hai hui meeting hai hui ke do japan seta Penap ke do long itum ke chere nangi la pahlo APHC long ke do tum an la pen ra nilitum aphan nga ching hon dun tum an aphan ka chuning ri ke itum chere nangi itum APHC ke violence ave pin pen ka che chok ka che theng hile kaman ot e pin pen si no pak no ke ot e pin pen si ni tum che song political democratic ateng pen si ni tum che song la pot si jok ta ari deng along no ke no pak ba har long che van nang ne ili tum che van ve de ji pu ke chini lo seta aku ka pere thu lo jok ta che van nang ne la pen ge tu ke cheri nang ya bang ke command ne third party atu ili tum aphan nang bot nam ye phan ili tum anong juno nang pe ke joji aphan command ne ili tum a procession along nang du no ma ili tum abirudhe ke claim atu ili tum long procession along nang du no ma har long ha command ne phan ke var la puta ba command ne bomb suason ke var la puta vg mene ili tum pheri nang ne la bang ke seta la son pape var long le de nai command ne jong si la son kopine suspicious amune dolo pulatante ili tum che nep check sikemi la pen procession long na pape dun long le de nai ido APHLC tum ngela ka tek lo chuning si pen dai tum claim bom lo procession ho ke tum ga har long pin ni ta ye pol pe jo na har long ta war ve la pen akahe no alam ta ningje je la pen itum procession slogan ake melok se itum hangji la pen ga procession an ke lage kache song apot kache song a slogan ke hang nang ko itum ga cheri nang la hello itum ang bong ko mat ne itum ang bong mali itum ang munit kali bang munit tum itum long nang lut dun chok ama har long ke war ko pi ni akam claim ta the claim ji bene claim ji pune ni uthip thek the ki puthip kali seta itum chere nang I pala da pe itum phere nang ne jok da sap ta phere nang ne ke wang hota alam la tai son do ha rong pen ke wang hota nang pa digdar do na pi sung dun atum do yi mene ke dam hota ka pi sung dun atum do yi mene la po si ke dam ke wang ta ka do ve ta chere nang I la pen dak procession do ta chere nang I itum hempu arnam itum phanang rap dun ji kai ta hempu arnam se itum phanang rap dun bom lo non na nang rap dun ji pu ning the si nang litum anta wang nang po la pen ni ta ning the lo la pen nang litum phan Penap itum dam rapet nang pusi ning ka rong pen la pen hi ia ja kong phan phere re pin pen si neli nang litum phan labang so alam than lo kardong